tej huab cua na tuaj tsis zias kho siab zim xwb yog. Yog mas, niam hluas, tus hmo nws puas tuaj lawm ne yom? Kheev nws lam tuaj ncig teb chaws no mas wb nrog nws mus ua si yom, tej lom zem na. Niam laus, puas yog tias koj nyiam nyiam nws na? Es koj hais tsis li koj na, es nws hais tias kom kuv puas kav nws tus phooj ywg na, kuv xav ua nws tus phooj ywg na, tab sis ntshai tej zaum nws twb muaj tus hluas lawm. Kav liam, wb mus ncig tau si los. Niam hluas, es cas kheev lam yuav lam luag mus luag muaj tus hlub mas cia kuv ib tsis nyuaj siab li os. Niam laus, es puas yog koj nyiam nyiam nws koj thiaj hais li ntawd na? Kuv twb tsis tau nyiam nws hab, tab sis koj txhob hais li koj mas, ntshe nws hnov lawv hais ntawd txaj muag. Kav liam, lam hais ua si xwb. Niam hluas, koj saib tej rub hav no thiab tej huab cua no mas tuaj tau tsis zis xwb zoo nkauj heev li os. Niam laus, tuaj tej no tsis zoo nkauj tiam sis mas koj muaj khub es kuv twb tsis muaj khub es xav kom muaj ib tug ib yam li koj es kuv tuaj thiaj tsis laj nyob thiab thiaj lom zem os. Niam, koj hais dab tsi koj na, kuv twb tsis muaj ne, xyov tus nag hmo nws puas tuaj lawm na. Kuv xav ntsib nws heev li tab sis xyov nws puas tuaj lawm. Es puas tas koj twb tias koj tsis nyiam. Ua cas tau peb hnub no kuv tau ntsib tus muam ntawd lawm cas kuv ces nyiam nyiam tus muam ntawd lawm li, nco tus muam ntawd heev luaj li. Ua hnub no kheev lam hais tias nws rov qab tuaj ua si saum tej roob no, kuv rov tau ntsib nws ib zaug ntxiv thiab yog. Ua tej roob hav no cas yuav nyob ua tau tu siab heev luaj li os. Ua tau peb hnub no tsis tuaj lawm, tej roob hav no dub kawg li thiab xyuam yaj kawg li os. Neb tuaj siab los tus muam? Yog kuv mas yog koj Nkauj Seev no. Twb xav tias ntshe koj twb tsis tuaj no thiab tsis tau muaj hmoo ntsib koj no. Kuv los twb xav ib yam thiab mas, hnub no neb tuaj ob tug xwb los? Yog mas hnub no tus phooj ywg nws tsis khoom ntag, kuv yaum kuv tus niam hluas nrog tuaj xwb. Ua li neb puas kam tso kuv nrog neb mus lawm si thiab na? Tau mas. Es ntag tsuas koj tuaj koj ib tug los? Kuv hnub no ces kuv tuaj kuv ib tug xwb li os. Li ntawd ces peb mus ua si sab tod yom. No tsuas, cas thaum twg pom koj ib leeg xwb koj tsis muaj phooj ywg los? Kuv cov phooj ywg thiab ces lawv twb mus ua liaj teb tas li los lawv twb tsis xyeej thiab, kuv ib leeg tuaj xwb li os. Los thiab peb twb tsis tau mus qhib liaj qhib teb os, tej zaum noj tsiab peb tag tas peb thiaj mus qhib liaj qhib teb ua. Kuj zoo kawg thiab mas, nej qhov los ces mam mus qhib ua los, ces tej no ces tej twb muaj ntau ces mam mus xawb ua los twb tsis ua cas li thiab. Ntshai lub tsam koj niam koj txiv lawv cem nej xwb, yog tias tsis cem no ces ob peb hnub kuv coj cov phooj ywg tuaj nrog nej teb thiab yom. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tej zaum lawv tsis cem hab. Tab sis mas kuv muaj ib tug nus, nws muaj tsis nyam heev os. Nyaj tsis ntshai thiab, nyuam qhuav nej, yog xws li tias yog ib tsis tau sib paub xwb, yog ib sib paub lawm tsam puav leej nws yuav tsis cem hab ntau li thiab. Yog tias sib paub los tej zaum nws kuj tsis cem hab, tab sis mas kuv tus nus no nws muaj tsis nyam, kuv ntshai nws, tab sis yog tias thaum twg sib paub zoo zoo ces tej zaum nws twb tsis ntshai hab. Tsis ua cas li os, tab sis nws tuaj cem koj los kuv mam li pab hais mas. Koj puas kam hais mas? Nyaj tsis ntshai ntau thiab, tuaj los mas hais xwb ces yeej tau xwb os. Yog tias koj mus xwb ces kuj tsis ntshai hab. Yeej ntshai thiab tab sis mas muaj koj ces yeej tsis ntshai xwb li os. Tsis ntshai ces zoo mas. Ntshai tsam kuv niam lawv thiab kuv tus nus lawv nyiam nyiam koj tsis kam tham kuv xwb, koj ntshai kuv lawm, koj tsis kam tuaj pom kuv zog teb. Yog tias ntshai koj no ces ob peb hnub no twb, hnub no twb tsis tuaj nrhiav koj saum no lawm li thiab li os. Ua tej roob twb zoo nkauj kawg thiab yog. Los txog no xwb koj mam nrog tus tij laug no neb mam lawv qab los, koj nrog nws si ib pliag neb mam los kuv mus ntej na. Koj tau ib pliag mam mus mog. Tiam sis mas kuv tshuav hauj lwm tom tsev kuv mus. Txhob tos Nkauj Seev ces neb txhob mam mus mas. Yog koj maj ces koj mus ntej, kuv nrog nws tham ib pliag lawm mam lawv qab los kuv mam los na. Yog li ces koj mus ntej na. Wb los txog ntawm no kuv tus niam hluas twb mus tsev lawm, wb yuav mus ua si qhov twg li na? Nkauj Seev, ntawm no los tej teb chaws roob hav no twb zoo nkauj kawg li thiab, wb mus zaum thiab siab yog. Li mas mus ces mus. Tej qhov pem no mas kuv yeej tsis txawj dhuav li os. Tsis cas mas ntawm no los kuv ntau roob thiab, ob peb hnub tuaj sib ntsib sib tej no ces yeej mus txhua xwb li os. tsi os? Koj tuaj nrog kuv ua si peb hnub no, koj puas hlub thiab puas nyiam kuv tiag na? Nkauj See, yog tias kuv tsis hlub tsis nyiam koj ces kuv tsis tuaj nrog koj sib tab peb hnub no li os. Tab sis ntag koj twb muaj tus hlub zoo. Nkauj See, yog tias koj tsis ntseeg no los nrog kuv cuag luag kiag twb tau ib yam mas. Tiag na? Tiag mas. Ces yuav tsum hlub kuv ib leeg thiab lauj. Hlub koj ib leeg xwb Nkauj See. Es Ntxawg Cua, wb tuaj si no twb ntev lawm ces koj puas kam xa kuv mus ib ntus kev koj mam los na yom? Tau mas, yog li ces wb mus yog. Ntxawg Cua, tag kis koj puas tuaj lawm na? Tag kis kuv tuaj mas. Tag kis koj tuaj no ces koj tuaj, koj tuaj tos kuv wb mam li rov qab tuaj ncig ua si no yom? Ua li mas, yog li ces hnub no kuv mam xa koj mus txog tsev. Tag kis no kuv tuaj nyob pem ntug zos tos koj. Ces kuv mus tsev lawm, tag kis mam tuaj sib ntsib ntawm no na. Cia li mas, yog li ces txog twb ze nej ntug zos ces koj mus, kuv mus tsev kaj ntug tuaj sib ntsib nws yog. Ces mus zoo koj thiab.